Syalom. Mejuah-juah man banta kerina turang ras senina. Mari dage kesebengketi kebaktianta i bas wari Minggu enda. Si kata pengalo-ngalo ras momo, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktianta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penekanan momonta i bas minggu enda. Si pertama, pelaksanaan PJJ i bas empat sektor banci ilakoken secara mandiri, banci inihin i bas channel YouTube GBKP Runggun Cibinong. Panduan ibadah PJJ enggo isikapken runggun gereja man bandu kerina perpulungen kami. PJJ-nta silakoken tiap wari Rabu berngi, ibenaken jam 8 berngi. Mari kita kerina nembah man Tuhan i bas kita ngelakoken PJJ i rumahta masing-masing. Si kedua, bage pe pelaksanaan PA kategorial, Mamre, Moria, Permata, PA remaja, enda pe ilakoken alu metode daring, Zoom meeting. PA Mamre ilakoken wari Kamis berngi. PA Moria ilakoken wari Senen berngi. PA Permata ilakoken wari Sabtu berngi. PA remaja ilakoken wari Minggu ciger. Mari sibuat baginta i bas ngelakoken PA enda. Si peteluken, runggun gereja ngataken bujur man banta kekelengen kami si enggo nehken DDR, janji iman, persepuluhen, pengataken bujur. Dibata ersemulih man bandu kerina perpulungen kami, simpar rejeki ibereken Tuhan ku tengah-tengah jabundu. Si keempat, runggun gereja pe ngataken selamat ulang tahun ketubuhen man bandu kerina perpulungen i bas periode minggu enda. Panjang umur, panjang sura-sura Dibata i bas kegeluhenndu. Si kelimaken, ula kita lupa men-subscribe channel YouTube GBKP Runggun Cibinong. Banci ka sikataken man kerina kade-kadenta gelah mendukung channel YouTube enda, gelah men-subscribe channel YouTube enda. Jadi mari dage si kedua, kata pengaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kebaktian i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna ngejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda 79 tahun GBKP Njayo, selaku tanda gereja enggo reh dewasana. I bas ndalani pendilo Dibata, i bas si e gereja, Tuhan arus tetap mempelibarui diri, gelah reh ngasupna mempelibarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta nggeluh, ras sikap ngejapken pengarak-ngarak Dibata. Mari perpulungen, asa bacina kita kerina tedis. I bas enda kita rende, i bas Kitab Ende-enden nomor 1, si pemena saja. O Dibata si mulia, si ngerajai doni e, asa kai kin masap gia rangdu Bapa. Kebaktin Minggu GBKP njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Jesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Johanes 15 ayat 8. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-endenta, nomor 20 ayatna si pemena. Ipandu song leader ras organista. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Alu mehamat perpulungen enggo banci kundul. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, alu radu ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta nomor 71 ayat si pemena, ipandu song leader ras organista. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Iogeken secara responsoria. Dibata enggo njujurken pemerena si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e, sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus, paksa teneng sibenaken. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejana, paksa teneng sibenaken. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu, melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Paksa teneng sibenaken. Mari sipindo pengalami dosa i bas Dibata nari, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 62 ayatna si pemena, ipandu song leader ras organista. Alu mehamat perpulungen asa bancina radu ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana, nina Tuhan. Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu. Amin. Jesaya 43 ayat 25. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia alu ras kita kerina rende i bas Kitab Ende-endenta, si nibuat i bas nomor 59 ayatna si pemena, ipandu song leader ras organista. perpulungen enggo banci kundul. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena si nibuat i bas Masmur 119, ayatna 56 seh 64, radu ras kita ngogesa alu antiponal. Kami kari menakenca ayat 57, iumputi ngawan perpulungen si diberu ayatna si genap. Masmur 19 ayat 57 seh 64. Ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku, erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man baNdu, cidahken bangku perkuah ateNdu sue ras si enggo ipadankenNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e, keke aku, kupuji Kam sabap bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu, e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangNdu. Seh jenda pengogen Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ope kita ndengkehken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto. Pujin, kehamaten ras pengataken bujur kami man baNdu, o Jahwe Dibata, si enggo milih kami, si enggo nelamatken kami, janah i bas wari si badia enda ipadankenNdu kami guna ndengkehken KataNdu. E maka ngeranalah Kam, pake serayanNdu si la metunggung enda jadi alatNdu, gelah kebenaren KataNdu e ngasup kami ngantusisa. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan. Amin. Bapa nande turang ras senina kekelengen Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Salom. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bagi si enggo iaturken gerejanta, maka Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, e me erpalasken kitab 2 Petrus bindu 1 ayat 3 seh ayat 8. 2 Petrus 1 ayat 3 seh ayat 8, kuogeken bagenda Kata Dibata. Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita, gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah pendahinta, kerna Ia enggo iberekenNa man banta kai si niperlukenta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda. Jenari dat bagin kam i bas kinidibatanna. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasaan diri. Janah adi enggo ngasup kam ngkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus sirakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si niperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e si erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhan Yesus Kristus nggeluh janah erbuah. Seh i jenda kata Dibata. Perpulungen kekelengen ni Tuhan Yesus, rikutken pengalamenta i bas kegeluhenta si tep-tep wari, apai nge ndia siakap tenangen, sikapen, kenca kita erbahan si mehuli, asangken kenca kita erbahan si la mehuli? Penungkunen enda sederhana kal situhuna. Biasana kenca kita erbahan si mehuli e, meriah kal ukurta, karena kita sudah mampu melakukan sesuatu mungkin yang berguna buat orang lain. Ada sukacita. Alu kata si deban, bage kita erbahan si mehuli, situhuna mis sidat upahta. Upahta e, e me ning kami ndai sada keriahen si la terukur menurut perukuren doni. Tapi biasana, adi bage kita erbahan si la mehuli, biasana labo kita tenang. Adi kubahan saja si la mehuli man bandu, e kuusahaken nge bicara jumpa pe ras kam, doh-doh nari enggo ma kunilah. E me la lit sukacita adi bage. Bahkan adina nembeh saja pe ateta ngata temanta, lanai kin ateta jumpa pe. Tapi adi bage sitotoken temanta berngi, pagi jumpa kita, e dem alu keriahen. Jadi alu kata si deban, situhuna ketika kita erbahan si mehuli e saja, je enggo dat kita upahta. Lebih asa si e, rikutken kai si nisuratken i bas 2 Petrus enda ndai, tandana kita e me nggeluh i bas pendilo ras pilihen Dibata, maka la banci lang kita ngelakoken ntah erbuahken si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Ma labo mesera kal e situhuna merespon pendilo Dibata e, adi silakoken mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Senina-senina ras turang, ope kita terdauhen ngerana kerna buah enda, i bas teks enda imulai alu pendilo Dibata. Pendilo Dibata e iakap kami labo barang murahan. Pendilo Dibata e labo asal-asalan, labo gelah enggo. Jadi adi sidilo sekalak jelma sipanggil, e pasti lit tujuan untuk apa kita memanggil dia. Memang lit ka nge enda idilona, e me alu tujun si la mehuli. Tapi pendilo Dibata e nina jenda gelah kita, tujuanna gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinna. Jadi jelas situhuna. Kita i bas latar belakangta masing-masing idilo e me guna dat bagin i bas kemulian Dibata. E perlu sicatat je. Nah, adi enda enggo jelas man banta, ras sikatakenna i bas ayat selanjutna, maka enda arah padan si mbelin dingen meherga. Ning kami ndai labo barang murahen pendilo Dibata man banta. Janah nginget tujuan pendilo e ku bas kiniulin, gelah dat bagin ku bas kinirajan Dibata, e si mewarnai kegeluhenta, adi bas pengogenda kerna undang-undang Dibata, atur-atur Dibata, e si erbahanca nina i jenda ngasup kita atau siusahaken ngasup kita mulahi dirinta i bas kerincuhen daging nari. I bas kerincuhen daging nari, ya, tentu enda erbage-bage kerincuhen daging si nisingetken jenda si la sue ras sura-sura Dibata. Jadi, e pengasupken kita nginget upahta ndai, tujuan pendilonta ndai, e si erbahanca ertimbangken si, oh, maka kai pe kerincuhen doni enda ngasup kita ngalakenca ras nalukenca. Senina-senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, kuinget lit pedah Nenek Tigan, nina bagenda, "O kempu, i bas kegeluhen," nina, "lit dua hal si harus siinget, ras dua hal ka si harus silupaken." Kai si harus siinget enda? Si harus siinget nina si pertama, e me enda inget kalenda nina perbahanen kalak si mehuli man banta. E harus siinget. Gelah ngasup kita ngataken bujur. Ngasup kita ngejapken kepeken kalak si deban erkeleng ate, medi ate man banta. Sada nari si harus siinget ndai nina, e me perbahanenta si la mehuli man kalak, atau kesalahenta man kalak, e harus siinget gelah sekali nari pagi ulanai si lako, oh, pernah kepeken kubahan si la mehuli man bapa si anu ari. E perlu inget menjaga kita gelah ulanai ka silakoken. Oh, kepeken perbahanku si la mehuli merenda erbahanca menggelut bapa si anu ari. Em harus siinget. Janah dua hal si harus silupaken. Si harus silupaken e nina, e me perbahanenta si mehuli man kalak. Perbahanenta si mehuli man kalak. Gelah ula kita ngidoi. Kuakap i jenda pe ndai ikataken i bas teks enda bahwa Si e silakoken di perbahanenta si mehuli e, erpalasken kiniteken e, iiket ku je gelah em tandana bahwa kam kalak si erdibata, tutus erdibata. Jadi la meningen-ingeten perbahanta si mehuli e man kalak. Ras si man lupanken si peduaken nina perbahanen kalak si la mehuli man banta. Dikune lit perbahan kalak si la mehuli man banta, si erbahanca banci kita jadi dendam. Jadi, adi siukur-ukuri bas kegeluhen enda, justru megati kal si man inget ndai si lupaken, si man lupanken ndai si inget. Sebab perbahanta si mehuli man kalak e, si inget kal rusur. Janah kesalahen kalak man banta e si inget kal rusur. Ih, sana ke nokoh ne, bage kal ulina, kubahan man bana ras si debanna. Jadi, sekali nari kuakap kai si nikataken Netti enda perlu sicatat. Dalam rangka, iakap kami enda pe dalam rangka pemilihen ras pendilo Dibata man banta. Dalam rangka pertanggungjawabenta bahwa kita enggo ipilih Dibata alu tukur si seh kal ergana. Sebab itukurna kita alu seh kal ergana enda, janah alu sada janji keselamaten si luar biasa. Jadi, iulang-ulangi nde i jenda, irakutken, irakutken, ertina merupakan suatu kesatuan si intina tentu sidah i jenda bahwa keleng ate man kerina manusia. Janah ndai bas invokasio kataken, maka adi enda ilakokenndu, em tandana kam anak Dibata, anak pilihen Dibata. Senina-senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, teksta i bas minggu enda ikaitken alu GBKP Njayo, 79 tahun GBKP Njayo. Jadi bagi sieteh rikutken catatan-catatan i bas sejarah gerejanta, maka tanggal 23 Juli 1941, i je me ilakoken sidang sinode si pemena. Jadi, 79 tahun enggo genduari. Janah i bas sidang sinode si pemena enda, i jem irumusken tata gereja GBKP, bage pe tata ibadah ntah liturgi GBKP, janah i je pe itangkuhken dua kalak pendeta, e me Pendeta T.H. Sibero ras Pendeta P. Sitepu. Enda me si terjadi i bas sidang sinode si pemena, janah i jem icanangken GBKP Njayo. Janah i bas perdalanen selanjutna isingetken maka tanda GBKP Njayo, e me njayo atau mandiri i bas dana, daya ras teologi. Jadi, adina dana, enggo mula-mula denga kita situhuna njayo, sebab adi secara keseluruhen arah persembahen-persembahen i tengah-tengah kerina perpulungen GBKP, adi biaya-biaya rutin si lit i bas GBKP untuk personalia, enda enggo tercukupi arah persembahen e. Tapi arah si deban-si deban, mbue denga kita isampati alu piga-piga yayasen-yayasen, baik i bas dalam negeri bage pe luar negeri. Adi kerna daya genduari lit hampir sekitar 600 pendeta GBKP ras vikaris, tambahi pertua diaken, bage pe emeritus, pengurus PJJ, Bage pe pengurus persekutuan kategorial e kerina daya, merupaken daya, kekuaten e. Apakah enggo ipakeken alu maksimal? Lain ka ia, tapi enggo situhuna daya enda, enda me gambarna. Adi secara teologi, enda pe perlu kuakap jadi pikirenta. Memang kita enggo me lit 16 si jadi pokok dogmanta. Ya, i je nari kita beranjak, janah enda ijabarken pe i bas pengajarenta, pengajaren katekisasi. Nah, tapi kenyataanna, mesunah denga kita ipengaruhi alu ajaren-ajaren si deban, si la semal i bas GBKP. La ikataken kami salah kai ajaren si deban e, tapi mesunah denga kita ipengaruhi. La semal bage bas GBKP, bage siakap payo, ateta sipaksaken i bas gerejanta bage. Dari sisi dogma, megati terjadi i tengah-tengah kegeluhenta. La kita kuat kerna si e. Di samping si e, kuakap sada hal si penting tandana mandiri bas teologi, enda pe buah si mehuli kuakap, ketika ngawan-ngawan perpulungen lit masalah si nihadapina, dia mampu menghubungkan dirinya dengan Tuhan. E pe kap kami bagin dari kemandirian i bas teologia. Adi lit masalahndu, sada hal me si ingenndu, gua kai sura-sura Tuhan, kai ate Tuhan kulakoken i bas situasi si genduari. E pe termasuk iakap kami hal-hal si sederhana kal, tapi cukup penting e icidahken sebagai buah-buah roh i tengah-tengah kegeluhenta. Adi masalahta, sisungkun guru si baso umpamana, enggo ngumer kai pe lit si terjadi la bagi ukurta i. Bage kap merenda nina nini, bage kap merenda nina, ya macam-macam lah. Maka sungkun ka kalak si erpemeteh. Berarti lenga kita mandiri i bas teologia secara pribadi-pribadinta. Jadi, salah sada hal tole, hal-hal si biasa sidah kita, tandana kita lenga mandiri umpamana, ya. Lit hal si la bagi ukurta, megelut kita. E pe buah ka nge, tapi buah si macem ka pe. Sitik la bagi ukurta, ih. Di ka deba, di merenda, aku la cocok ban runggun ah. E maka gereja pe merenda sada bagin, sengna sekian bas aku nari ah, nina. E maka buka seng gereja. Adi la kin bagi katangku ikutken ka, la kena tengteng. E pe kekanak-kanaken ka pe. E pe la dewasa. Ntah lit deba man iah-iahen denga. Mentas kal ndidiakenna arah lebe-lebe rumahku e, lo ka kuiahkenna nina. Pasangna ka idona i je. E pe lenga dewasa e. Jadi, arah peringeten 79 tahun GBKP Njayo, mari kerina kita sicidahken bahwa kita enggo dewasa i bas erkiniteken ras ncidahkenca i bas perbahanenta si tep-tep wari, janah arah perbahanenta si mehuli enda me, enda me jadi persembahenta si nggeluh man Tuhan. Janah sekelari ning kami, sangap kal kita, sangap kal kita adi silakoken si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si mpersingeti kami, gelah kami tetap ndalanken si mehuli tengah-tengah kegeluhen kami sebagai buah kiniteken kami, janah em tandana pe kami anakNdu, si enggo ipilihNdu, si enggo ipebadiakenNdu erkiteken kuasa Kristus Yesus. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan Yesus, marilah radu ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa doni enda, ras-ras kita ngakuken kinitekenta ninta dage. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, banci kam kundul. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata i bas minggu enda. Kata Dibata isingetken man banta, erpalasken nina Kata Dibata, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende." Tupung kita nehken persembahenta, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 420, bait si pemena saja. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mari sijumpai Tuhan i bas doa syafaatта. Ras kita ertoto. O Tuhan, keleng ateNdu si mpersadaken kami i tengah-tengah ibadah Minggu kami, Minggu Penjayon GBKP. TatapNdu kami sada persada i bas ingan kami sekalak-sekalak. Ketedehen ate kami jumpa ras Kam, jumpa ras teman sada kiniteken. Tapi rikutken situasi enda, aminna gia kami la jumpa secara pedempak hayo, tapi jumpa i bas kiniteken erkiteken kuasaNdu. KesahNdu si Badia si mpersadaken kami, janah sura-suraNdu gelah kami nggeluh sikeleng-kelengen sada ras si debanna. TatapNdu perpulungenNdu GBKP Runggun Cibinong enda. Keleng ateNdu si ngkuasai kerina serayanNdu. Pandita kami, Andreas Milala, radu ras Nora. Bage pe kerina pertua diaken, Nora ras Naras. Tuhan, pasu-pasu kai si nidahiken anak-anakNdu enda, janah sangap ia kerina erkiteken Kam. Banci pe ndahiken dahin e desken sada ron, radu ras pengurus persekutuan kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, guru-guru KKR, panitia pembangunen, arah kinirsadan enda teridah buah si mehuli i tengah-tengah perpulungen enda nari. Bagem Bapa, iendesken kami kerina serayanndu i tengah-tengah perpulungen enda. Bage pe kerina ngawan-ngawan ni perpulungenndu. Erbage-bage kecibal kegeluhenna, tuhu mbue keriahen kemalemen ate, tapi megati ka turah si la bagi ukur. I bas si e pe, erkiteken kuasandu, megegeh kerina anak-anakndu enda. Lit gia pinakit, mesui daging kula, tapi tetap ia erpenggurun, erpengendes man bandu saja. Kerna anak-anak, persekolahenna, i bas pergaulenna, masa depanna, kerina enda endesken kami ku bas tanNdu. Ngataken bujur kami man bandu raduken ras anak-anakndu si enggo reh maba erbage-bage persembahen. Bage pe ngataken bujur kami man bandu raduken ras anak-anakndu si berulang tahun. Ulang tahun perjabun, ulang tahun ketubuhen. Kerina anak-anakndu enda nggeluhlah i teruh perkuah atendu jine. Bangsa ras negara kami, i bas menghadapi erbage-bage hal si terjadi i tengah-tengah kami, Covid-19 enda, bage pe lit si kalak si la mehuli ukurna, mindo kami gelah Kam si erkuasa, Kam si njagaisa presiden kami, bage pe pemimpin-pemimpin si deban, dari tingkat pusat seh ku RT RW, gelah kerina banci menyikapisa alu mehuli. Damailah kami nggeluh i tengah-tengah bangsa ras negara kami, janah ajari kami pe gelah ikut berkontribusi maba menciptaken kedamean i ja kami tading, i bas pendahin kami, bage pe i rumah kami sekalak-sekalak. Kerina kami si ipakendu ndahiken dahinndu i bas wari enda pe, keleng atendu si memperlengkapi kami tetap, gelah ku bas wari-wari si reh enda pe reh ngasupna kami ndahiken dahinndu. Endam sembah toto kami, raduken ras persembahen si enggo isehken kami i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Marilah perpulungen radu ras kita kerina tedis, gelah sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken pemerendu, raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenndu, guna natang perdalanen gerejandu. Marilah sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu rende kita Kitab Ende-endenta nomor 209, bait si pemena saja. Bas kiniteken tetaplah. Mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bapa nande turang ras senina, dahikenlah Kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana, janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus, guna mpegegehi kam ndalanisa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, Ia si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap masu-masu kam. Amin.